BELLA A TUTTI DA PORKMODZ Cos'è il tagliaerba? E qui il dune Ammazzaggioso e esploso Già trollato Oh mio dio raga Questa carerita sarà impossibile Tutta una mica rampa di bombe ma io ho già parto trollato Dai ce la dobbiamo fare eh Andiamo tranquilli che questa è una carerita tranquilla vero? Dai almeno Almeno due metri non dico tanto eh Abbiamo fatto un metro e mezzo Aspettate che sono ancora viva Sui a me la mano Il retro marcio sui No Su esploso Allora cerchiamo di andare con calma Che vedo che qui La situation è un po' impossibile Anzi è un po' impossible Ok Andiamo rapidi Oh mio dio Sono vivo sono vivo sono vivo sono vivo Non sono più vivo Però ho notato che Man mano che esplodono le bombe si può andare avanti Meno male che siamo in otto Perché se ero solo io nella gara ci mettevo 80 anni Facciamo anche 100 anni Andiamo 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 Qualcuno Qualcuno ce l'ha fatta rica Non lo so Però bisogna partire pure bene fin dall'inizio Dai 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 Basta che atterriamo bene all'inizio Dai Dione Dione Drifta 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 Dione No mi stavo rimettendo bene Forse qualcuno ce l'ha fatta eh Occhio sui Oh no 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 di nuovo giù no Ok ci siamo Ci siamo Ci siamo Non ci siamo No regà qualcuno ce l'ha fatta veramente Che poi Secondo me Ha saltato Le bombe Perché si dovrebbe esplodere Teoricamente Tranquilli Super tranquilli Ok Io non accelero Perché ho notato che se accelero Va troppo veloce Perdo Il controllo Eeeh E esplodi sui vero Oh mio dio Prendi sto check No Ricà ha preso il check Multiveicolo Non ci credo Ha preso il check Da dentro il tubo Che fortuna Seconda posizione Chi è il primo Anthony Andiamo giù Ok Rimettiamoci bene Perfetto così Allora Qui cos'è il taglia Erba guardati 50 anni ci metteremo Ad andare là Guarda Nemmeno il marciapiede Posso prendere Col taglia erba Facciamo un bel gestaccio Ok Aspettate Regà ci dobbiamo fermare Che il semaforo È rosso Appena il semaforo È verde Possiamo partire Dobbiamo rispettare Le leggi di Los Santos È verde? No Dalla parte nostra No Da quella parte Sì Dai Vado di freddo Aspetta Come è passato Con il rosso No no Adesso si può passare Ah L'hammer bianco Non ha rispettato La legge Andiamo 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 Belli veloci Con il nostro Trattorino Credo che sia passato Con il rosso Regà È passato con il rosso Se non mi sbaglio Dopo rivedrò il video Andiamo Andiamo Dai sui Più veloci Con sto trattorino Eh Adesso è rosso Regà Non posso andare avanti Ci fermiamo qua Ok Dai Scatta rosso Verde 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 Possiamo andare La miseria Adesso io non la rispetto La legge Morite tutti Ok Oh mio dio Cos'è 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 Outarch Spettacolare Andiamo nel marcia Piedino Occhio Occhio Mi dispiace Non volevo Andiamo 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 Occhio Ok L'abbiamo schivato Dove sta il taragguardo È lì Allora possiamo nel marcia Piedino Oh Abbiamo sbagliato Comunque sia Andiamoci a prendere Questa seconda posizione Prossima Chiarita Ok Nuova corrida Questa gara si chiama Curse troll Mega rampe E dalla miniatura C'era una mega rampa E sicuramente Sarà troll Perché c'era scritto così Eccola là la mega rampa Andiamo L'ho già visto il check io Andiamo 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 Sta qua dietro Veloci Mamma mia Adesso trollo Visto che è una gara troll No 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 Bisogna andare di nuovo Di qua Andiamo Andiamo Ultra veloci Ah sui occhio Con sto Wagneridos Dove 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 Di qua Di qua Di qua Di qua Veloci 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 Con la nostra bella T20 Dammi la scia sui Che ho lasciato solo la scia Ok Occhio sui Trollo Sotto il becco Mamma mia Mamma mia Trollo tutti sti Wagneridi Eh Mamma mia Vieni qua Oh mio dio No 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 Qui è un troll Mamma mia Non ho preso il check Però Come non ho preso il check Nemmeno te sui Ok Ora ce l'abbiamo il check Andiamo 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 Mannaggiammi Allora Occhio Dove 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 Sui Dove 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 Di qua di qua di qua Ok E adesso Per di qua Oh mio dio Ehm Come faccio Sali sopra il ponte Dai Sali sopra il ponte Regà Come si sale sopra il ponte Aspettate eh Se faccio così Si Ho preso il check Ho preso il check Ho preso il check Aspettate E ora Ah si saliva pure Per di qua Sopra il ponte Oh mio dio Sui Dove stiamo andando Ehm Dove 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 Di qua il check Ok Abbiamo un gradino Del podios E di qua si può andare Ok E' aperto Ah bisogna saltare Per di qua E' tipo un troll Vecchio stile Però Moderno Ok Dove è passato Io ho visto che passava Tipo per di qua Si Esatto Andiamo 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 a recuperare il primo Per di qua Si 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 Veloce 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 Mamma mia Bello rapido C'era pure il saltellino Mannaggia me che non l'ho preso eh Dai sui No Si Sui Ve l'ho osservato Dove sto Sto qui Sto qui Sto qui Andiamo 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 Dove bisogna andare Regà Suo giù Suo giù Ah E' qui Aspettate Ho preso il check Ho preso il check Meno male E ora Ora di nuovo per di qua Mi ricordo qual è la via Era per di qua Se non mi sbaglio Si Andiamo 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 C'è il traguardo E' finita la carreria da troll Tra poco Mamma mia Mettiti bene Ok Regà Usiamo la tecnica Di guardare indietro Poi in avanti Devo frenare Vero Oh mio dio Vi giuro che me l'aspettavo Aspettate Ok Andiamo giù al massimo Dove sta il traguardo Perché lui salta Per di là Dove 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 sta Forse l'ho visto eh Forse Forse ho visto il traguardo Devo solo uscire da qua Devo solo uscire da qua Dove si esce Da qui da qui da qui Aspettate Ok Mi sa che sta giù eh Dai veloce sui Veloce Più veloce che puoi Dimmi che sta giù Credo di averlo visto giù E' lì E' lì E' lì L'apriamo sinzione D'Arsuino Mi dispiace Andiamo Prossima carrerita Ok Ultima corrida Questa dovrebbe essere Una gara stunt Non so se ci sono I flip flop eh Perché si chiama solo Spiral qualcosa E abbiamo preso Tutti l'XA21 Io ce l'ho Marrone torrente Andiamo Via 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 Oh mio Dio C'è anche la scia eh Oh mio Dio Che spettacolo Era tipo Buggata la base Eeeh Ah Ok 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 Ehi raga Sinceramente Poteva metterla Qualche via Qualcosa Ma solo io Sono rimasto trollato Ma che stai a dire Ma che stai a dire Ma io non ci voglio credere Asui Ma io non ci voglio credere eh Ditemi che c'è qualcosa Difficile Perché io rimanere trollato All'inizio della gara così No Su in oggi Non lo so che gli è preso eh Stavo guardando la piattaforma E sono rimasto trollato E vabbè Vediamo di fare un mega recupero Aspettate eh Oh sui eh Non me trollate qua Già sono trollato di mio Tanto trollato Andiamo Dove bisogna andare qua? Per ora Eeeh Per ora è così E moce la mica rampa Forse qui possiamo recuperare Sapete Oddio io mi appoggio tipo alla guida Sì ho fatto bene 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 Aspettate Sì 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 Ci siamo Non a posizione Dai Eravamo ultimi eh Super ultimi Ottavo Ok Devo girare con R1 Che se gira meglio Ok Gira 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 Settima posizione Forse qua pure La sesta Se è tutto Va bene Sali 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 Quanto scivola bene qua Veloce Quarto Addirittura Mamma mia Che recupero eh Bellissimo Andiamo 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 Dove Per di qua E rega uso questa visuale Perché se no non vedo il circuito eh Andiamo Belli veloci La visuale è bella alta Ok Dove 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 dobbiamo andare Su Eh Fa il bravo Su Stiamo andando bene Su Sì sì Sembrerebbe di sì eh Mamma mia Che bella curvita eh Via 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 Veloci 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 Ok No no Perché è scivolato Non lo so rega Che peccato Mi ha superato Però abbiamo anche il podio eh Aspettate Ok Su Ed è trollato eh Diciamo che questa parte Di strada di Los Santos Non ci ho mai girato tantissimo Quindi c'è rischio che mi trollo pure io Però abbiamo il podio Va benissimo Andiamo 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 Che spirali Ambe dio Allora E' qui Ok La prima è fatta La seconda pure E basta Erano due Credo di sì Andiamo andiamo Che c'è pure la seconda posizione Qua Freniamo Ok Veloce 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 Su Che qui c'è pure La seconda posizione Che La vorrei Devo dire che La vorrei proprio No Non mi dispiace Ok Mamma mia Sui Te devo superare tutti i costi Vieni qua Ok Abbiamo la seconda posizione E' il primo Il primo regà E' irraggiungibile Non si può recuperare Andiamo Ok E ora E ora Di qua Sì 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 Tutto ok Ha concluso Complimenti a Simo Complimenti pure al Suino Che ha fatto un bel recuperino Oh Altre spirali Qua Eh sì Ok Ehi No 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 Sui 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 Se sei trollato pure te vero Eh sì Seconda posizione Comunque sia Se vi sono piaciute le gare di oggi Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui video su Instagram Salute Questi sui livelli Ciao Grazie a tutti.